Mipite i leitung na dinmun gel lou i hi a, a banban te tuni tou ding a, a ning tan a, a ning tan a kigen man tawm tawm leng, i tunna hi ka tusam bang a tam lou ahi. Ka tou la, mopa sungkuan te i nung a, Mou neite, moupa sungkuan te hiai lam ah i tu ding a, a mou nungzuite, hiai a sak lam pang ah i tu ding a, a dang mipite i leh, tuna om bangbang, om lou ahihmanin, i na tu ding tou, i na tu ding tou zel ding a, sawtpi te kiging ta lou ahihmanin a, tuma chiat in a, tampi lam, rei ding in a, kisa pa leng i chi. mai le chi. Chiang kei nei kei tai lama. Hi, chale. A tam thei lam i tang i nei manin a, a ning mana tuni tawmtawm leng i chi ahi. Ani, January 12, 2024. Upa S. Thanmang Biak. Upa Chiang kei ne. Poimoh in a, innsung lam a tuni te hi. A leh chang kei leh, tun a, tun a ni mun mun a, na tu kin leng, chi hi. Mou nungzui, ma zong pha di uang a mou. Te lam hi, mou nei lam te, ai leh, tu be thei lua lou in a ding ta. A dang te, na min bo nei lou hi a. I kiang tawm tawm te a ding lam a, tu te kha ding ni mat mai dia. I biakin sung hi a, i kan tu pha leng thei lou hi a. Sawtpi tu sawm lou hi manin, i ne sim tik te leng le. Ka mi ta kei na le ko mai tu che hi, a sum a tu na na om thei mang lou hi manin. Ang le lam te ni na, ani ki om, om tom le ki chi hi. I program ka te ko sing ka ni nga, koi so se na, om bang bang, ina ding tou ding a, i mou te, a theipitu leh a nungzuite, amau lou chiang a, mi ding theipi te vekin, insan na bai dawn leng chi hi. Evangelical Baptist Convention Church, Vanleng ni bangka, Mister S. Gosuanmung, son of S. Gulkhiannan leh Miss Tolompui, daughter of Upa L. Laizika. Kitenna program. Kitenna pahtawi na men, Hebru bung 13 chang 4. A mun, EBCC Vanleng ni bangka, a ni, January 12, 2024, a hun, zinglam dak 11. Officiating Minister, Pastor H. Sinthanglian, hun piaktu, Upa T. Thanzahau. Bang teng kisat ding dan ahi a. Ngak lou paipai hi, ngak lou paipai hi. Chiang a dak 11 hong gen chiang mou te sam hun ding a. I pastor in a, officiating minister in a, ahi di bangbang. Mipite i tut nawn toh kitenna ahi di bangbang sem ding a di. Kena ha ama hun pe, hun pe in a. Maidan ka hi ua kipan in a. Huai man so chiang a. Tua mun a kipan in a ken kon la mon ding a. Tuna mou te a thiang a nungzuite, kong bu ding nai sam ta hi. Kiten a, hon makai, hon pi tawntung, i biak. tungah a masa in kipahthu i gen ahi. Tuni'n a saptuam kianga, TBC kianga Dan Siangthou kiteng ut ka hi, chia kingetna hon piak dungzui in a TBC ngaihtuah ahi a, huai toh kiton in a phalna piak ahi a, kipahpih ahi. Huai kia lou in a, hiai Dan Siangthou kitenna toh kisai a chinlouhna hiam lemlouhna om leh, a kiten ma ni ni thum tan a lai a gelh thou piak ding chih a kitak khia a, TBCC Dinthar Aizawl a kitak a, TBCC Valveng a kitak ahi. Huchi ahih nung in a, bangmah hihbuai tuam lou in a laitakte bit ahi. Huaiziakin a saptuam sik leh tang in a, ken tuni'n a kiteng dingte, Dan Siangthou kiteng thei ahi uh chih phuankhiakna kon nei ahi. Pathian mah kipahthu genna thumna kon nei dia, huchi pastor in a ban sunzom ta ding. Itna zangaihna dim, ka biak ka leng Toupa Pathian. Na hoihna na chitna ka tang ua, na saptuamte zahlak theih ding dinmun a ka om uleh non hum tinten a Toupa, zahlak lou ding hon kem ahi, chih ka muh manin na kiang kipahthu kon gen ahi. Toupa, program gen a omte, a hih bangbang a pan thei ding a, a bul a ka din tak manin leng na kiang kipahthu kon gen ahi. Nangman hiai kitenna siangthou, Christian Dan Siangthou kitenna, a bul a kon pan dek uh, officiating minister bang, huai chiang a kiteng dingte bang, hun zang dingte hi in a, kuapeuh hiai mun a, hiai program ding a hong pai khawm uaptute tengteng, ka omna mun chiat ah nangman kithuahpih inla, nangmah thilhihtheihna toh ka zou thei dingin ka la kawmte in, chiang a pan mipite tu ding a, pastor in a ban sunzom ta ding. Dawng in kitenna sai ding a i na gel a hun a hon pi tung a, hiai zah te hon pi khawm ziakin a masa in Pathian min kipat ahi. Tangval H. Gosuanlung leh nungak Lallawmpui te'n a kiten theih dan tuamtuam a om lai in a, Christian Dan Siangthou a kitenna bul a hong pai ziak un a saptuam in a kipahpih a, tua leh tampite etton tham a, a thupukna uh semsuah ding i hihna ah, amau tungtawn in a Pathian min phat ahi. Laisiangthou mun nih kon sim dia, a tamzawte counselling neihna hun ah gen khin ahih manin a hun sau zang lou ding hi. Genesis bung 2-na tang 18-na kon sim dia, Matthai bung 19-na toh kon sim ding ahi. Genesis bung 2 tang 18-na. Amah hi, bung 19, tang 4-na kon sim mai di. Tang 4 ah, aman a tung akipanin amau bawlpa'n numei leh pasal a bawl leh, a nih un sa pumkhat hong hi ta ding uh chih na sim kei ua hia? Huchi ahi ta kei a, na sim kei ua hia? Huchiin nih ahi ta kei ua, sa pumkhat ahi zaw ta uh. Huaiziakin Pathian in a gawmsa mihingin khen kei hen, chiin a dawng hi. Toupa'n Laisiangthou thutak i sim khia. Kitenna hi Pathian in ana gel dan ahi. Mihingte muhsuah leh mihingte gel tawm hilou in a, Pathian in kitenna ana gel a, tua kitenna pasal khat leh numei khat pumkhat hong suahna tungtawn a, suan leh pak hong nei a, leitung hon luah dim a, amah min thupina ding, amah a ding a hing ding chia na gen ahih bangin a, kitenna a ana bawl a, pasal a bawl in a, numei a bawl ma in ganhing a thilsiam dangte lak ah amah a ding a, a kithuahpih ding a kilawm suan leh pang lei a, leitung luah ding thil kel pen hi theilou ahi chi in a, panpih ngai ahi chih phawk in a kithuahpih ding a numei a bawlsak chih i mu ahi. Huai ah Pathian in a thilkel a tangtunna ding in a, numei leh pasal kitenna tungtawn a pumkhat suak ding chih ahi a. Tulai in a zek kibang khong kiten, gay marriage chih khong bang a om a, tuate hi kitenna, Christian kitenna ahihlouh banah Pathian thilgel tangtungsak theilou ahi a, tuate hi kipom lou ahi. Hiai ah pumkhat suahna i chih chiang in a, a kibang hetlou pasal a chituam piandan a ngaihtuah dan a thilgel dan a. Huan a numei leng tua bang a a chituam piandan, thilgel dan, lungput a a chituam pumkhat hong suak ding ahihman in a, hiai ah kitheihsiam tuahna, adjustment i chi diam a, mutual submission a poimoh mahmah khat a hong hi a. Kitenna Pathian in a gelna a, damsung daih ding chih ahihman in, bang hiam silh leh ten hiam thil khenkhatte dan a, hoih nawn kei, ahihkeileh deih nawn kha chi a, paihkhiak mawk theih ahih ziakin, huai a hong pichin a a guitun theihna ding in a, pasal in leng mohpuak a nei a, tua ding in numei leng mohpuak a nei ahi. Huan a, numei tuh pasal kithuahpih ding, pasal bukim lai in, noumau pasalte chih ahihman in a, pasal dang khat peuh kiang a kituh lut hilou in a, i thuban di, i kipumpiakna di tuh i pasalte lak ahi chih theih a, huan a den a, i gen a, Hebrute bung 13 tang 4na ah tuh, kitenna mi tengteng leng a pahtawi om hen, lupna leng hihbuai hi kei hen, kingaite leh angkawmte tungtang Pathian in gelsak ding, vaihawm khum ding ahi, a chih bang in a, hiai ah ginomna a poimoh a. Ginomna nupa kal a omlou chiang in a, nupa kikhen kibalna, kisiatna, ta leh nau tagah tampi omna, Pathian thilgel tangtun zohlouhna suak ahi. Huai hi i theih ding a poimoh ahi a, lupna, nupate zat khawm pen siangthou taka kep ding ahi, chi ahi. Huan a, pasal a ding in a, pasalte aw, na zite uh it un, chi ahi. Zite it ding a thupiak ahih lai in a, i zi loupi it khak kibuaihuai maw. I zi loupi it khak a buaihuai a, i zite mah a ding a kipumpiak a, Khrist in saptuamte a ding a a kipumpiak a, amau a ding a a hinna a piak bang in a, pasal in a amah zi a it a deih thou ding ahi, chi ahi a. Hiai hi i Toupa dan zuihna ahih banah, hiai hi nupa kipumkhatna pen hi saptuamte leh Khrist kipumkhatna ensaktu ding a a chingtak pen ahihman in a, thupi mahmah ahi. Tua ahih bang in a, nupa kal ah a chinglou, a bukimlou. Pope Francis in a, nu leh pa a bukimlou i nei a, ei leng a bukimlou mah i hi a, i tate leng bukimlou ahi. Huaiziak in a, innkuan sung ah nupa kal ah kitheihsiam tuahna lou in a innkuan nuam chih om ngeilou ahi, ana chi a. Tua bang in a, i bukimlou tuaktuak kiteng i hihman in a, kitheihsiam tuahna toh, kingaihdam tuahna toh innkuan i pat kei leh innkuan nuam om ngeilou ahi. Huaiziakin kitenna ah nupate gel pumkhat ahi ua, amau gel a ki-it pen ding uh ahi. Huchi lai in a, i mou hiam bang in a, a pasal sang a ei hong it zaw di i chi i la leh, Bible sinsakna hilou. Maw, huan a, I tapa bangin a, a zi sangin i hon it zaw leh i chih leh a dik lou khat a thei. Huai ah pingban na di. Huai ka genna in, pasal zi, tate hong kipen chiang un a, ei hon lungmat di uh chihna hilou in a, mohpuakna bel a sep thou di lai un a, amaute ki-it zoh sung uh hong hoihna di ahi chih lam pangin a, i mou in nei hang Pathian deihdan i hong tangtung zaw ding hi ahi. Kitenna in damsung daih ahi, chi ahih bangin a, kitenna damsung hon daih zohna ding a, i ki-itna thaksak zel a, i ngai, i khialhna, i chianlouhnate kingaidam tuah zel ding, huai hi a thupi ahi. Rick Warren in a, a laigelhna khat ah, kitenna thupi kichi hi a ngaidam thei thupi nihte a kigawmna hi ahi. Kou ka zi kei toh kum 40 val kiteng ta. Himahleh ka kingaidam tuah zel ua, kou kitenna pen kitenna thupi ahi, a chi a. Tua hi kitenna i chih nuam tou den ding, kinak kiselna omlou ding, kituak taka khosak khawm ding, chih i lamet lai in na huchi khollou ahi. Kinialna, kiselna, ngaihdan kipahlouh hun hong om tham ahih chiangin a, tua hun chiangin kingaidam tuah zel lehang, i kitenna hong khum ding, hong nuam ding. Pathian geldan a, ei innkuan, Christian innkuan tung ding hi, chih hi tuni a i gen theih hi ahi. Toupan i thugente, kiteng dingte leh a paikhawmte adingin a, pinbawl hon zawlsak ta hen. Thumna ka hon nei di. Toupa ka Pathian aw, na hehpihna thupi na hon tangsak a. Tuni a, unaupa S. Gousuanlung leh unaunu Lalawmpuite kiten ding gellawkna ka na nei uh na hon thukimpihna bang a, hiai kitenna sai thei ding a ka om tak ziak un na min phatin a kiang pahthu kon tun ahi. Siangthou tak leh kilawm taka na min thupina sai theite hon panpih in, Jesu Khrist min in kong thum hi. Amen. Unaute, unaupa tangval Gousuanlung leh unaunu nungak Lalawmpuite leh na theihpihte uh, hiai mun a kitenna siamsiam dingin a ka hon sam ahi. La. Unaupa S. Gousuanlung leh unaunu Lalawmpuite, tuni a nupa a om ding na hi ta ua, tua nupa hihna in tanbo, kipahna leh lungdamna hon tun dia, tua toh kibun in mohpuakna leng hon tun ding hi. Nupa hihna pen ki-itna, kitheihsiamna, kimat ding a ahi a, a diakin Pathian na itna uh leh amah na kipiak zohna uah kitenna Pathian seh ahi. Nang S. Gousuanlung in Pathian leh hiai theihpih mite theihpih in, Lalawmpui Pathian dan bangin zi in na nei nuam na maw? Hi, ka nei nuam. Na nih ua na damsung teng un amah ading a kipia in, a nuam leh a haksa ah zong, chidam chinat leh zawngkhalna ah zong, deihthoh in na it tawntung ding maw? Hi, ka it tawntung ding. Nang Lalawmpui, Pathian leh theihpih mite theihpih in, tangval Gousuanlung Pathian dan bangin pasal in na nei nuam na maw? Hi, ka lungmuang. Na nih ua na dam khawm sung teng un, amah ading kia pia in, a nuam leh a haksa ah zong, chidam chinat leh zawngkhalna ah zong, amah deih thoh in na it tawntung na ding maw? Hi, ka it tawntung ding. Kei, S. Bosuanmung in. Kei, S. Bosuanmung in. Nang, Lalawmpi. Nang, Lalawmpui. I nih a i dam khawm sung teng. I nih a i dam khawm sung teng. Deih thoh a. Deih thoh a. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan bang a. Pathian dan bang a. Om tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Tuin. Tuin. Ka leitung. Ka leitung. Nei leh lam toh. Nei leh lam toh. Zi in. Zi in. Kon nei hi. Kon nei hi. Tua bang a. Tua bang a. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Ka muanhuai ding. Ka muanhuai ding. Chih thu. Kon chiam hi. Kon chiam hi. Kei, Lalawmpui, nang, S. Bosuanmung, i nih a i dam khawm sung teng, deih thoh a, it tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan bang a. Pathian dan bang a. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Tuin. Ka leitung nei leh lam toh. Ka leitung nei leh lam. Pasal in. Pasal in. Kon nei hi. Kon nei hi. Tua bang a. Tua bang a. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Ka muanhuai ding. Ka muanhuai ding. Chih thu. Chih thu. Kon chiam hi. Kon chiam hi. S. Bosuanmung, nang na thuchiam a na muanhuaina, na chihtakna leh na leitung nei leh lam toh, Lalawmpui na tenpih chih chiamtehna, hun tuk hun sak inla, na thuchiam kimsak in. Lalawmpui. Lalawmpui. Nang kon itna. Nang kon itna. Pathian dan bang a. Pathian dan bang a. Kon kitenpihna. Kon kitenpihna. Thuchiam a. Thuchiam a. Ka muanhuaina. Ka muanhuaina. Ka chihtakna leh. Ka chihtakna leh. Ka leitung nei leh lam toh. Ka leitung nei leh lam toh. Kon kitenpih chih. Kon kitenpih chih. Chiamtehna in. Chiamtehna in. Hiai zungbuh. Hiai zungbuh. Kon bunsak hi. Kon bunsak hi. Tua bang hi dingin. Tua bang hi dingin. Ta hen. Om den ta hen. Lalawmpui, nang na thuchiam a na muanhuaina, na chihtakna leh na leitung nei leh lam toh, S. Bosuanmung na tenpih chih chiamtehna, zungbuh bunsak inla, na thuchiam kimsak in. S. Bosuanmung. S. Bosuanmung. Nang kon itna. Nang kon itna. Pathian dan bang a. Pathian dan bang a. Kon kitenpihna. Kon kitenpihna. Thuchiam a. Thuchiam a. Ka muanhuaina. Ka muanhuaina. Ka chihtakna leh. Ka chihtakna leh. Ka leitung nei leh lam toh. Ka leitung nei leh lam toh. Kon kitenpih chih. Kon kitenpih chih. Chiamtehna in. Chiamtehna in. Hiai zungbuh. Hiai zungbuh. Kon bunsak hi. Kon bunsak hi. Tua bang hi dingin. Tua bang hi dingin. Om den ta hen. Om den ta hen. Tangval S. Bosuanmung leh nungak Lalawmpui te in Pathian leh theihpih mite mai ah Pathian dan bang a kitenna thuchiam na chiam khawm tak ziak un, Pathian seh bang leh gamsung dan zui in, tua kipan in sihna in hon tung mateng nupa na hita uh chih Pa Pathian, Tapa Pathian leh Kha Siangthou Pathian min in ka puang ahi. Huaiziakin Pathian in a dawnsa mihing in khen kei hen. Amen. Thumna nei ni. Toupa ka biak uh Pathian, tuni'n tangval S. Bosuanmung leh nungak Lalawmpui te na sikha tungtawnin nupa hi dingin na dawn ta a, amau tenna deihna bang a nupa hihna sung ching ahihmanin, na min phat in na kiang pahtu kong tun ahi. Amaute vualzawl inla, tanu tapate pia inla, innkuan manpha tak, Christian innkuan manpha bawl thei dingin, nangman na kha in ompih a, innte loute gelh thei ding a, nangmah ompihna tangsak ding ka hon ngetsak ahi. Toupa, ki-it taka nangmah deihna banga damsawtna toh na vualzawl lai ding deihna, amaute na vualzawlna ka hon ngetsak ahi. Tuin, i Pa Pathian hon itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou ompihna deihhuai tak leh makaihna nou nupa a hong ta hen. Kitenna certificate a soi kai ding in a, mou neipa leh mounu hiai lam ah hong pai ding ka hon sam ahi. Pasal theihpih leh numei theihpih te ding hiai lam ah kitenna certificate soi kai ding ka hon sam ahi. Certificate simkhiakna leh a piakkhiakna ka hon nei hi. Evangelical Baptist Convention kitenna certificate. Hiai lai a nuai a gingtu pasal leh numei kitenna dan siangthou in a kigawm ta uh chih genna a piak ahi. Huaiziakin Pathian in a gawmsa mihing khen kei hen. Chanchinhoih Matthai bung 19 tang 6na. Pasal min S. Dosuanmung, kum 34, pa min S. Ngunthianlal, omna Valveng. Numei min Lalawmpui, kum 30, pa min Upa Laizik. Ya, upa tu kigelh lou, a document dungzui in a. Aizawl, Mizoram a om ahi. Pasal theihpih, Pastor H. Biakchon, numei Chani, amah Aizawl a om ahi. Hong kivial khial kha dek ua. Hiai mun a kiten chiang hi zungbuh a lum vilvel a kipiak bang maw, khatvei pai kual sak zel ka hi uh, chih kha nawn a pai kha nang leh thei ta leu chin oi. I chih tak gen gum a nui, i chih kong kha leh chih kon gen hi. Ei loi leh i poimoh ngai mahmah, a ne ta hia chih khong. Kho la kimu cha a ne ta maw khong kichi mawkmawk te a. Tua kiteng khat te bang leh donna, ana zak chin mahmah khat om ni ka ngaihtuah ua leh. Zi nei ding nailou maw, chih khong. Pasal nei ding nailou maw, chih khong ahi dia. Tua ban a zak ding tuh, ta nei ding nailou maw chih dei manin a homework lianpi nei ua hi. Chi e. Homework lianpi toh in tung dei ua. A ban a pai tou ding a, saptuam hun i sam masa dia huai chiang a, a ban a pai suk di, tuna TBC, BYF a hi bang i pai nai ding a, TBYF te, a kisakholna bangbang uh, hiai kitenna toh kisai a. Ha sem sa din sam ding a, huai zoh zoh in a, Vice Chairman, TBC, Upa Biku Khanmung in a, a hun la ngal lei chi ei. Le, kitenna a om chiang a kha, tuailaite'n pahtawina ka na bawl zel uh, tuate semsuah ding a hong kisa ka hi ua. Tuni'n a, unaupa Kou Suanmung, amah, BYF Valveng a hong kizat khak dan tamlou ka hong gen masa di. Amah hi, hiai veng a kha sepna toh kisai in a mun dang a om a, hiai veng a kizang tam lou khol kei mahleh, a hong om sunsun chiang in a etton tham, tuailaite a ding a etton tham leh, thil bang hiam tuailaite a ding a manpha pipi hong sepsak zel ahi chih hi, amah tungtang ka hong gen masak ahi. Tun a, BYF te'n hih ding a, pahtawina bawl ding a ka hong kisak uh, pakkhipiakna ka hong nei ding ua, tua ding in a, i mounu, i moupa leh a theihpihtute'n a hiai ah hong na dinsak uh henla, ka hong ngen ding a. Pastor, i pastor pa tel in a maw. Neu chik a mai lam a nong paisak a, huai tan a. Tuailaite'n pahtawina ka hih theih sun uh pakkhi ka hong uksak ding uh. Hong na dinsak lai ding ua. Tua ban ah, pahtakna, pahtawina laipi ka hong pe khe nuam ua, tua ding in a, lai kigelh bangbang simkhiatna ka hong nei ding a. Hiai laipi a kigelh ahihleh, nisim, ni 12 January, 2024, Valveng Lamka, Evangelical Baptist Convention Church, Baptist Youth Fellowship, Valveng Lamka South Division. Khrist a unau it, S. Gousuanmung, damsung koppih dingin, nungak Lallawmpui toh Khristian dan siangthou a na kitenna uh ka hon kipahpih pen mah uhi. Na tuailaipihte adingin etton tham na hi uh. Khristian innkuan lohching hong hi un. Toupan hon ompih hen. Valveng tuailaite sik leh tangin K. Sangmuan, Chairman, TBYF in suai a kai a, Kamzamang, Secretary, TBYF in suai a kai ahi. Tua banah, bel khat toh a kithuah zel a, hiai a kigelh bangbang simkhiakna ka hon nei ding. Presented to S. Gosuanmung by BYF Valveng. Hiai piakkhiatna ka hon nei ding ua, hiai ka hon piakkhiat zoh chiang un a, Mingin Khuptong tuailaite sik leh tang a la hon saksak dingin a amah hon pai tou hen la. Tuailaite'n tuni a kitengte i pahtawi theihna om sun ahih chiangin a, amah lasak sung, i moute, i pastor pate'n a hon la dinsak lai dingin a ka ngen ahi. Tun a memento ka hon pe khe ding ua, tua zoh chiangin a Mingin in la a hon sa ding a, a hon sak zoh hun un tuailaite hun zohna hon hi ding ahi. Khen kei hen, chih la kon sa. Pathian hoihna thupi tak mai tang a, tuni hun haksa tampi kha ding om mahleh tuate bang phu kha lou a, Pathian zahngaihna, dawhzawhna leh itna a kemna thupite ziak a ei bang paisai thei manin a, a masapen in hon ittu, hon chingtu Pathian ahi chih phawk in a, Pathian thupina, minlenna khempeuh i pe masa hi. Tua banah tuni a unaute Gousuannung leh Lalawmpui kitenna uak ding a, a nai a gamla hongpai u leh nau peuhmahte, EBCC Valveng saptuam sik leh tang in a, vaihawmna leh kipahpihna chibai ka hon buk masa hi. Toupa hoih a, a thupi a, i kipak a. Tuni'n a, Mumung leh Puite a biktakin a hinkhua Pathian hon siamna, Pathian hon lametna bangbang guitung taka hiai chiang a Pathian na phawkna uh semsuah a na omna uh hi. Kipahpihhuai sa mahmah in a, nou deihtelna banah nu leh pa lemsakna, innoptate lemsakna leh saptuamte lemsakna bang a hiai bang vaisai thei hi manin a, tuni a kitengtu unaupa Gousuannung leh unaunu Lalawmpuite a thakthak in a saptuam in nakpi taka hon kipahpih ka hi uh chih ka hon gen thakthak ahi. Noute Pathian in a nupa hinkhua nuamsa tak leh lohching taka maban paitou ding leh kitenna Pathian in a hon gawm ahih dungzui a, pastor in a hon gawm, Pathian theihpih leh mihingte theihpih a hon gawm ahih dungzui in a, tekkun a damkhawm a, chidam taka nupa kal hinkhua zang dingin saptuamte'n deihsakna leh vualzawlna ka hon pia uhi chih ka hon gen ding a. Tuni'n noute hi tua bang a nungak tangval hinkhua siangthou tak kem a hiai bang kitenna na hon sai uhi, etton tham ching hinkhua hon zang na hih man un a, a thakthak in a kipahpihhuai sa in a, tua bang hi tuailaite leh etton tham a, lamate sun zui ding leh tuailaite leh hanthawnna ka hon gen ngal ahi. Hiai bang kitenna, dan siangthou kitenna om chiang a, TBC in kipahpihna, loppihna in a, sum leh pai tamlou a kipe sek hi. Tuni'n a ken saptuamte sik leh tang in a piakna ka hon nei ding a, huai hi upa committee in a, i hun zatna, kei hun tawpna hong hi ding a, hun amaute hehpih takin a, pastor te in a, i a thiam te toh, hon na dingsak ven la, thilpiak piakna ka hon nei deuh chi'n a, chibai bukna neihna, ken ka hon ton zou di. I gamsung buaina toh kisai in hi, BYF secretary bang tuna frontline duty na om kha, huaiziakin a, BYF lam na bang la nong kai kha zek ahi, chih kon gen ni. Dinmun loupi bang khak zek kha kichi sek mah hi. Hun ngen khat a om a, mou nei sungkuante kua pen ding diam chi thei kei a. Amau hun pi ding a, huai zoh chiang a, mipi in a phatkhawmna, la puten la, tensa nei ding, i gingta a. Siam takin a, mou lopna la hi, Pathian panna ding a, laisa khawm ding a. Huai zoh chiang a, kei hun ding kha nawn hun khakna, Upa H. Kumkhanmang leh Upa, aman hun la ding a. Huai ban hi, hun khakna zoh chiang a mipi, i omna mun chiang a i ding mai ding a. A ban ban huai leh pawt dia, hiai lam a kongkhakte hi, tuni tak lam chak nou pawt di chi dia. Pastor leh te na kilai di ua, in kong lam a ten chu bang a chibai di uam thei khan. A sung lam ten chu chibai lou, pawt lou di i koih dia. Hiai lam a i pawt dia, kongkhak khat i man hoh dia. Awl awl in a, pai leng, tam lawm lawm lou i man in a, minute 10 a tu zou lou di. Huaiziakin a hi, kia tak lawm lou in a, la i sak khit chiang a, Pathian phatna la i sak khit chiang a, upa in khakna hon bawl ding a, huai chiang a mou te'n a, kon makaih ding ua, kong lam a line a ding di ua. Ahih chih lou chiang kha, mou lou mah kuan ngal va chibai kha lou kitam in chin. I, mou zai yang bekin, amau te so kha thei in a gel leng i chi ai. Tuna, mou neite, hun i pe ding a, a ban ban in a, hong kizom tou le i chi ai. Pathian in hun hoih tak, zalen tak mai a zat theih ding, i program te uh zat theih a hon bawlsak, i biak Pa Pathian tungah a masa in kipahthu ka gen masa ahi. Ka tate uh kitenna dingin a, EBC Valveng saptuam a ngetna ka hon bawl ua, tua hon pomsak in a program nuam tak mai, fel tak mai hon saisak ziak un a tungah kipahthu ka gen ahi. Tua program sung a poimoh mahmah Dan Siangthou a kikhutsuihna hon saisaktu pastor tungah hi kipahthu ka hon gen ahi. Hiai program a lohchinna dingin kha ka mun tuamtuam a omte ka sial bangbang a man thei hiai teng. Hiai khekpihtu ding a hong pai khawm ka hon muh chiangin ka kipak pen mahmah a, noute tungah leng kipahthu ka hon gen ahi. Tua banah hi ka mounu uh, ka tanu ding uh hon zuitute, Mizoram akipan hong paite kia a hon zui kia hilou, hiai kitenna theihpihtu, witness ding a hiai inn sung a a hong tun uh leh a hong uap theih ziak un amau tung leng kipahthu ka hon gen ahi. Hiai i program uh i zoh chiangin kha kong a inn nei lamte'n singpi ka bawl ua, tua hi hon dawnsak chiat dingin a, hiai a paikhawm tengteng ngetna ka hon bawl ahi. Tua i zoh chiangin kha, dak 1 a inn lam ah mou lopna program ka bawl ua, tua dak 1 a hiai a tel tengteng hong uap chiat dingin a, ngaina taka hon chial ka hi, ka kipak e. Pasal amau kia. Hun hoih ni hoih hon pia a. Nangmah min lou a kitenna siangthou saina ding hun manpha tak hun zalen tak non pek ziakin Toupa, ka kipak ua, na kiang kipahthu hon don in thupina pahtawina nang kon pia uhi. Pathian in a gumsa mihing in khen kei hen. Hiai na sem buching thei a program tengteng zat zoh a om ta ahihmanin, thupina pahtawina nang hon pia, na kiang a kipahthu hon don in Hondamtu Jesu Khrist min in na kiang a kong thum hi. Thupuan zom di. I den chiang in pawt di dan hi, i moute pastor makai hong pai ding ua. Line a masa lam lam a pan in a pai lehang a hoih di. A hong pawt ding ua, mou neite in a hon zui ding ua, huai zoh chiang in a mou lamte'n hon zui ding ua, tua khit chiang a mipite masa lam lam a pan in a, sina mau nung i zui di. A lawmte hia? Ia. Lawmte maw. Ina hi no. Ina le hi lai te ka. Theilou, theilou a maw. Mou lam le hia lam ki mou.